Nir mal kɛ nhiam kä nasin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Ɛn dämandun ni Cäŋ Kuɔth Nyak. Kä jɛn gua̱th mɛ banɛ lɛr mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ŋot kän kɔn wä rɛydɛ mi ji̱ ram mi ji̱ dit, kiɛ jɛn cäŋ nhiam kä ji̱ ɛn wä bi channel mɛ bi jɛ jek dee ji̱ kɔn wä ji̱n nyuakä kä nasin kɔ̱kiɛn. Kɛ wä dee kɔn lɛr tin kɔn tin ba no̱ŋ kä Nuer Online TV dee kɔn kɛ cua liŋ a gɔaa. Lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ, ca lat ɛ wä nɛnɛ, ci ŋuɛ̈tni Murle, ci kɛn polis ni duac mac kä duɔ̱ɔ̱p in latkɛ kä Duk County, ŋäc kɔn duɔ̱ɔ̱p in dan latkɛ kä Duk County. Ca lat ni wä ci ŋuɛ̈tni tɔ̱tɔ̱ ti la ŋuɛ̈tni Jɛpɛ. Kɛ ŋäc kɔn ŋuɛ̈tni Jɛpɛ ni wä lat diɛn ŋum la kɛn a lät. Ca lat wä kɛn ci kɛn polis ni tin kɔn gaŋ a duɔ̱ɔ̱p, ci kɛn kɛ duac mac. Jɛn dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Go̱r ni wä ji̱n bi jɛ nyuak nasin kɔ̱kiɛn kä cu jɛ pär wä jɛn wä ji̱n bi subscribe kä Nuer Online TV channel. Ban cu rɛy lɛr mi nan ban kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Cirkɛ mi cia liŋ ɔ ni, kä thɛnydɛ, kɛn kɔn wä nhiam, kɛn nhiam ɛn walɛ, ɛ cäŋ 25, kä pay 3, ruɔ̱n 2024. Ce̱tkɛ thɛnydɛ min cia liŋ ɛn wä nɛnɛ, ca lat ni wä ca polis ni da̱ŋ rɛw moc kɛ buɔ̱ɔ̱t, ŋuɛ̈tni Murle kɛn polis ni tɔ̱tɔ̱ gaŋ kɛn car ɛn di̱i̱t ɛn la, ɛn latkɛ kä Duk County. Ŋäc kɔn car dan latkɛ kä Duk County ɛn wä car mi teti. Jɛn car ɛn jiɛn ni rɛy wec kä South Sudan, bɛ beni ki Ethiopia. Kiɛ car ɛn di̱i̱t dan beni diaal bi kɛn jäl kä jɛ. Ca lat gua̱a̱th mɛ nɛnɛ. Cir wun mi cɔal Peter, cɛ jɛ lat, Peter Lat Jɔr Col, cɛ jɛ lat inɛnɛ. Ɛ jɛn ni kɛn ŋuɛ̈tni tin kɔn tin duec naath mac kɛ Murleni. Kɛn ŋuɛ̈tni tɔ̱tɔ̱ jäl kɛn kɛ mec, kä cu kɛn ŋuɛ̈tni polis ni da̱ŋ diɔ̱k tin kɔn tin ca la̱th wi̱i̱ car, cu kɛn kɛ cu duac mac, kä cu kɛn nɛy da̱ŋ rɛw cu kɛn moc buɔ̱ɔ̱t, kɛn ŋuɛ̈tni tɔ̱tɔ̱ ca la̱th ɛn ɣöö kɛn jiɛn kɛn kä Greater Pibor Administrative Area. Kiɛ kɛn kɛ nɛy tin kɔn tin cɔl kɔn kɛ i̱ Murle kiɛ Jɛpɛ. Ca kɛn polis ni tin ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ca lat ɣöö kɛn ca kɛ naŋ duel wal kä Padit area kä Duk County kɛ wec cɔal wec Padit, Padit kä Duk County jɛn duel wal dan ca kɛ naŋ thi̱n. Ala World Food Program kiɛ WFP, jɛn organization in dan la nath luäk. Ɛ kɛn itin kɔn tin ca lat ɣöö kɛn lät kɛn car canal mɛn jiɛn kä Duk County ɛ wä ka yot, kɛn itin ca moc, ala ni itin kɔn tin gaŋ kɛ car mɔ kiɛ ni itin kɔn tin ca lat gua̱a̱th mɔ organization na mɛn lɛ ca lat ɣöö ci kɛn mi tuɔɔk kɛn lo̱k lo̱k kiɛ ci lɔcdin cɛ jiɛk kɛ ɣöö ca nɛy tin kɔn in kua car kua lɛ gaŋ kɛn, kɛn nɛy tin kɔn ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t in gua̱a̱th mi kɛ kɛn nɛy tin kɔn lät naath wi̱i̱ car kɛ ɣöö ca car ca jɛ bi yar kɛn ɣöö ca naath bi lɛlɛ, ca naath bia mak kɛ dee duɔ̱p kiɛ ca naath bia path kɛ. Riɛk ɛmɛ tuɔɔk kɛ kɔr kɛ gua̱th ëëdan ëë ca UN convoy mëë ca jɛ mak. Ŋäc kɔn ɣöö tëëkɛ thɔrbiɛl ti kap kɛ nyiŋ ji̱ humanitarian nɛy ti kɔn naath ɛ luäk. Kɛn thɔrbiɛl rɔ cua kɛ peth in gua̱th mɔ, kä cua ram kɛl mi juɔ̱r rɛydiɛn kä kɛn thɔrbiɛl tɔ cua jɛ näk, jɛn ram mɔ gër, cua jɛ näk, ŋuɛ̈ni tin kɔn ti la ŋuɛ̈ni Murle, nikɛ gua̱th ëë pay wä mɛth. Ɛn täämɛ jɛn ci tuɔɔk ni ɣöö ci kɛn nɛy tin kɔn tin kual gaŋ ni car ci kɛn nyɔk mi pɛth kɛn kɛ, jɛ lɛ dan i̱ liŋ kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ. Dee jiök ni ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba nöŋ kä Nuer Online TV bikɛ cua mal a jiäki gua̱th dan pay kɛ ben kiɛ gua̱th in dan ɛn pay kɛ la̱th rɛy kɛ jɛ. Cu jɛ pär wec in ɣöö ji̱n bi notification bell bi jɛ tuany kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba nöŋ kä Nuer Online TV bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱th dan ɛn pay kɛ ben rɛc. Ban lɛr diɛn ban jɛ lɛn liŋ kɛɛl, go̱r in ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn, kä go̱r ben ɣöö ji̱n bi subscribe kä Nuer Online TV channel, jɛn gua̱th dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n, bia tekɛ mal, bye bye.